Pyk. Siema, ja jestem Niklaus, a to jest zamknięta beta gry For Honor, czyli po polsku dla honoru. I to jest teraz moje pierwsze dziewicze odpalenie i zobaczymy, czym to się je. Przed chwilą zostało zrobione walne głosowanie demokratyczne, gdzie wybraliśmy, że będę grał wikingiem z powodów osobistych i etnicznych. Także wybieram wikinga. Ojej. 15 zł od Darii za narkotyki. Nie widzicie tego, bo to jest scena z nagrywania, ale dziękuję. O, jakie fajne można sobie zrobić. No dobra. To niech będzie takie. To zrobimy czerwone, to będzie jak Polonia Bytom. To natomiast zrobimy żółte, bo pasuje. O. Ojej, to za trudne. Symbol. To jakieś słowiańskie takie. Dobra. Tradycja europejska jest w grze, także damy orła. Chociaż to wygląda trochę jak inny ptak jakiś. Słabo go będzie widać. O. Superanckość. A nie! A, zapisało się, dobrze. W ogóle czemu ja to mam w takim małym okienku, o? Zaraz to ściszę. Żeby nie ryczało było. Nie było jeszcze żadnych opcji graficznych. Dobrze. Poczekajcie. Dźwięk. Głośność ogólna, sobie zmniejszymy wszystko. Grafika. Ustawienia jakości. Własne ja chcę. To jest zaprawa anti-aliasing i tak go nigdy nie widzę, bo jestem ślepy. Skalowanie na 100, szczegóły ultra wysokie, MHBAO, anti-aliasing z nadpółpróbkowaniem, po co to komu? Dobrze. Zastosuj. Interfejs. Schemat pełny. Okej. Tak to wygląda. Bardzo ładnie. Bardzo ślicznie. Dobrze. Czy tu by się na padzie nie grało lepiej? Chociaż przypuszczam, że nie. Naciśnij lycytryly, aby namierzyć. Okej. Tak się namierza. Naciśnij Alt. Aha, i tak się przełącza. Dobra. Garda decyduje o kierunku twoich ataków. Naciśnij left control, aby przyjść, aby zmienić kierunek. Aha. A! Można tak, można tak. Można tak i można tak. No dobra. Przytrzymaj E. Ale co ja jeszcze mam zrobić? Ćwicz dalej gardy. No okej. Fajne. Forknor. Dobra, to mamy zrobione. Idzie jakiś. Aby zablokować cios, ustaw gardę w kierunku ataku. Okej.
Teraz jest dobrze, nie? Tak. O. No i tak. Dobrze. I tak. Dobrze. I tak. I świetnie. I tak. A! Nie zareagowałem od góry. A! No czym? O. O. Tak? A! Od góry. Dobrze. Dobra. Trzymaj E. Już bym chciał go uderzyć, nie ukrywam. Atakuj zmieniając gardę. Użyj aby wprowadzić słaby cios lub aby wyprowadzić silny cios. Okej. Potem naciśnij. No naciskam. Zabiłem człowieka. Gdzie drugi? Zabiłem. Co teraz mam zrobić? Aha, ćwicz dalej atakowanie. Dobra, to ja nie chcę. Haha! Umarł. Dobra. Grafika bardzo się kojarzy z asasynami. Taki asasyn Wiedźmin trochę. Nawet ładniejszy od asasyna bym powiedział sporo. 60 fps per second. Zabij wszystkich przeciwników w strefie przejęcia i przez kilka sekund nie pozwól wejść kolejnym, aby ją kontrolować. Okej. Pojechany. Zadeliśmy wróg. Tam biegną sobie... Aha, dotrzyj do strefy B. Czy tu się skacze? Nie, przewrotki się robi. Cześć, Ola. Trochę dziwnie to wygląda, ale okej. Żołnierzy nie można namierzyć. Opuść gardę, następnie zabij za pomocą... Okej. A, to są leszczyki. Ojej. Dobra, przesunąć front. No, a w tym mam doświadczenie. Nie wiem po jakiemu oni mówią, także nie wiem kogo bije. Same karzełki. Znaczy wychodzi na to, że jestem bardzo duży. Dobra, ale pomóżcie mi trochę. O, to było dobre. Nie mówią po polsku na pewno. Powiem, daje to jakąś satysfakcję taką. Non possumus. To po łacinie. A ja mam dotrzeć do strefy C w ogóle.
O, i to mi się podobało, patrzcie. Jak pięknie, płynnie wbiegł na tą drabinę. Fajne animacje są. Używaj uników w odpowiednim momencie, aby nie otrzymywać ciosów. Okej. Chyba mi się nawet udało. Watykańczyków. Aha, ja mam, ale jak po co mam unikać? Aha. Ja wolę bić jak uciekać. I unikać. Niklaus spełnił swoje marzenie, jest wyższy od innych. Znaczy akurat to w życiu nie było moje marzenie, także to akurat się nie udało, kolego. Miałem raczej takie marzenia, żeby na przykład polecieć na księżyc bardziej. Zrobione. Naciśnij, a następnie szybko. Co to jest? To jest takie ogłuszenie. Dobra. Odrzuć wroga. Ależ jak odrzuć? A, w ten sposób. O, dobre. Dobra. Ukończono. Gratulacje, otrzymujesz 2000 zł. Wróć do głównego menu. A tak w ogóle chciałem za kod do tej zamkniętej bety podziękować Jankowi Soushibowowi, słynnemu bardowi i śpiewakowi operetkowemu z Gliwic. Bo ja się tą grą nie interesowałem za bardzo, ale dał mi i to się teraz zainteresowałem. Dobra. Personalizacja. Co tu się rekrutuje? To mamy do wikingów. Babeczka jest nawet. Ten wygląda fajnie. A my mamy takiego zwykłego. Że tak powiem. Dobra, przepraszam, szkło mi się. Zrekrutujemy sobie? Zrekrutowałem czy nie? Głowa. A, teraz rekrutuję. Drytin on się nazywa. A, nie mam niestety żadnych innych. Na to nic nie będziemy mieli. Niklaus ma chyba żółty nat. Taki mam nat. A co, to źle? Czemu hitbox? Co czemu hitbox? Grabież? A, to są skrzynki takie. Tylko trochę inaczej nazwane. A, dobra. To mamy tego fajnego. Graj, cyganie. Gra wieloosobowa. Chcę walczyć. Zobaczymy.
Wybierz postać. No tego nowego chcę. Pewnie nie dobrze zielony, źle czerwony. Aha. No nie wiem, mam taki. Nie streamowałeś na Twitchu już. Streamowałem. I będę streamował za niedługo. A tu mam, że dobre jest te połączenie całe. Rynsztunek, a ten, dobra, gotowość. Jestem gotów. Ciekawe, jakie tu będą tryby. Bo to jest tak, że jestem ja, żywy człowiek i tam tymi takimi głównymi postaciami też są żywi ludzie, a oprócz tego są NPC, czyli te ludziki małe. Aj! Aj! Szybko poszło. Cholera. Będę się musiał poduczyć. Kurde, on strasznie... strasznie słabe uniki. Ja pierdzielę, ej, nie zdążyłem nawet nic ważnego zrobić. Czy w ogóle z Gears of War mi się to jakoś tak kojarzy trochę. Straszne dostaje baty. Cześć Piotr. Dobra, ja uciekam. Proszę mnie zostawić, proszę pana. Halo. Ej, dobrze blokowałem. O. Kurde. Trzymaj, a nie trzeba trzymać kontrol, wystarczy kliknąć. 3-0, ale do 5. Trzeba trzymać kontrola, nie wystarczy kliknąć? Cholera. O ja, pomiędzy rozgrywkami możesz przydzielać zasoby wojenne na do terytoriów na froncie. To jest już zaczyna się robić skomplikowane. Potyczka 2-2, pojedynek 1-1. O ja, tu już wchodzą jakieś trudne rzeczy. PvP... Aha, dobra, czaję. No to gramy. Zobaczymy, czym to się je. Ała, wybierz postać. No sobie z tego weźmiemy, zwykłego może. Pęd. Aha, mogę sobie polepszyć rzeczy. A nie chcę. Na razie. Nie mam nawet za co chyba. Nie, miałbym. Tylko jak to się robi? Nie, nie mogę. To są moje tak jakby chyba umiejętności. Gnista flasza. My tu jeszcze czekamy na kogoś. Tu się ktoś... A, tu odlicza, dobra. 2, 1, Feuer, frei. Babeczka, taka asasynka trochę. No i dobra, zobaczymy jak to pądzie. Siądzie. Siema Spiral. No plusy są duże, grafika bardzo fajna, pomysł ciekawy.
W sumie pierwsza gra o klimatach rycersko-walecznych, wojakowych od czasu... O, błąd mi wywaliło. Haha! Fajnie. Dobra, odpalamy jeszcze raz. Od czasu tej gry, jak ona się nazywała? No, była taka gra o rycerzach, nie? Chivalry. Dobra, odpalimy jeszcze raz. Tak, na marginesie pełna wersja kosztuje 60 euro z tego co widzę. Czyli z jakieś 250 zł. To jest bardzo dużo. Wpływ gier wideo na twoje zdrowie. No, jest niszczący, wiadomo. Straszliwy w skutkach. Nvidia. Dobrze, że mam kartę od Nvidii. To mogę w pełni grać. Tak, War of the Roses jeszcze było. Fakt faktem. Wiedźmin 3. No nie bardzo. No nie bardzo. Dobra. Dobra, szybka rozgrywka dajmy. Ja chcę szybko pograć. I język. Akurat w tej grze język nie jest najważniejszy chyba. Dobra, zagramy sobie tym tradycyjnym wikingiem z gołą klatą. Powiesz, Niklaus, czy oczekujesz nowego Ghost Recon? Ghost Recon. Nie. Nie bardzo. Jakoś tak. Nieszczególnie. Mogę się pochwalić najlepszym pingiem z całego teamu. To jest jakiś powód do dumy. Wiedźmin nie było o rycerzach. No, znaczy między innymi był o rycerzach. Tak bym to powiedział. Siema, Rudy Pieron. Poszli w bój. A! Nacieramy. Dobra, to są moi koledzy. Ja tu z nimi pójdę górą. W ogóle z jakąś grą mi się to kojarzy, tak... Nie wiem tylko z jaką. Trochę mi się nie podoba, że tu jest tak... Że tu jest tak to opisane wszystko. W sensie, że pełno jest takich... w świecie tych... wszystkich znaczników, ciulików i tak. Co to się robi z tym? A, zawiera się wrota. To źle zrobiłem trochę. Chyba już nie mogę tego cofnąć. Dobra. Puśćcie mnie. Przesuwamy front. O, żywy. Ej, pomocy. Kurde. O, banda łysego, banda łysego. To nie jest nasz czasem? Nie, tak wyglądało. A, zaś banda łysego. Dobra,
Ja nie wiem, nie spadam już. Ghost Recon. Ghost Recon. Zboczenie zawodowe. Też takie kiedyś miałem. Dobra. Odbijemy. Siema Okal. Dup. Co tam ktoś powiedział? Pizda? Nie wolno. To przejmuje się to? Czy jakoś nie bardzo? A nie. Przejęło się. Sporna. A! Kurde, ja nie nadążam ciosy wyprowadzić. Aj! Jest ciężko, kurde. Mam wrażenie, że Wiking ma przewalone w starciu z tym. Z samurajem. On jest za szybki. Ale słabizna. Ale dopiero się uczę. Dobra, zaraz tu a! Tutaj biją. No dawaj, Wiking na Wikinga. Nie uciekaj. Tu trochę tych małych, maluczkich. O kurde. Kurde, blokuj, blokuj. No, dawaj go. Ciulejcie go, no ciulejcie mu. A! Dobra, zabiłem pierwszego. Kurde, ile ich jest. Najłatwiej to banda łysego, wiadomo, 2 na 1. Dobra, front przesunęliśmy. A! Unik! A, nie zdążyłem. Kurde, za dużo się na ekranie trochę dzieje, w sensie można dostać tak zwanego ciulca. Momentami jest tak dużo ludzi, że normalny, regularny ciulec. I jeszcze jestem najlepszy z mojego teamu. To nie świadczy dobrze. To nie świadczy najlepiej. Dobra, popychamy front. Tu trochę tych... A! Tu jest leszcz, kurde. 2! Zaś 2! A! Nie ogarniam często kuwety. Ciężko, powiem wam. Nie jest ta gra jakaś prosta. Już nie jestem taki dobry. Zaś nas pociśli. Trzeba zrobić małe... O! Coś mnie z serwerem rozłączyło. O już. Kurde, patrzcie co się dzieje. Uuu. Błąd połączenia. Coś chyba jest robione przy serwerach. Coś chyba jest robione przy serwerach. Abyśmy spróbowali tą potyczkę. Może połączy?
O, jaka katedra fajna. Dobra, a weźmy sobie rycerza na przykład. Na jeden mecz. Bardzo ładny rycerz. No ale wiecie, no to jest jednak closed beta, to no... Beta jest, jak sama nazwa mówi, od testowania. Co prawda, niestety często jest tak, że pełna wersja się nie różni za bardzo od bety, a były nawet takie przypadki gier, gdzie wersja pełna była gorsza od bety. Zdarzało się i tak. Także no. Ale zobaczymy. Ale zobaczymy. Siema Sylwek. Grałem, mnie bili jak schabowem, mnie też biją. Cześć Filip. A była gotowość do kliknięcia? Tak, to przepraszam, nie widziałem. BF4, no na przykład, niestety. Ale czuć w tym, że to gra od Ubisoftu, znaczy w sensie, że to jest silnik ten co w Asasynach i tak dalej. Że to jest podobne. Dobra. Ciulańsko. A. Dobra. Przełamała. Kuźwa. No porobi mnie. O! No tego się nie spodziewałem, powiem szczerze. Przyszedł samuraj i pomógł porobić samurajkę. Raczej tego nie wygrasz. A i co? No, ho. Ej, czemu nie zablokowałem? Kurde, no blokuj, ej. What? Nawet nie... strzeliłem. Co się stało? Dobra, druga runda ewidentnie poracha. Co to miało być? Zaś ta baba. No, i to było dobre, akurat. Pomija samouczki, ale ja nie pominąłem samouczków, akurat samouczki ukończyłem. Tutaj ładnie porobiłem. Teraz Viking. A ta kamera... Kurde, jakie głupie to było. No ej, blokuj tą górę! Lol. O. Jeszcze mi łeb użyła. Cześć, chmielu.
Trochę przykro. Round 5. Niespodzianka. Oje! No i cały czas jakieś pycie. O! Coś pięknego. Triumf rycerza. Niklaus nie lubi ludzi ze wschodu. Nieprawda. Bardzo lubię na przykład chińskie jedzenie i ludzi, co je robią. To mi się podobało, powiem wam. Fajnie się tak walczy, bo jak jest na przykład tak dużo ludzi i te boty, to jest taki zajob straszny i ciężko się połapać, co się dzieje. A to było fajne. To mi się podobało. No a pani Samurai miała wysoki level. Da się zmieniać ekwipunek? Tak. Zaraz to się postaram... Mogę stąd wyjść teraz? Tutaj można sobie modyfikować i wykupywać postacie. Chyba nie mogę stąd wyjść. A, wyjdź do mapy świata. Okej. Tu sobie wybieramy. I na przykład... czekajcie, personalizacja, postacie. Rycerze mi się fajnie grało. Także na przykład bierzemy sobie tu i mamy personalizacja. I mamy tu różne rzeczy. Tak, jak jest 2 do 1, to chyba jest raczej niemożliwe wygrać. Cześć Satanus. Na przykład głowa. Tylko, że nic tutaj nie mamy, nie? Chyba w becie po prostu nic nie ma. I tu mamy wyposażenie. Na przykład taki mamy. Ten jelec. Weźmy go se na przykład. Że niby lepszy. No oprócz tego nic. Ale fajnie to wygląda. Szkoda, że nie można... A można sobie obracać. Fajnie są zrobieni bardzo. Jest taki... W ogóle ja bym pograł w taką grę o rycerzach. W klimacie gdzieś na przykład XII-wiecznej Europy czy XIII-wiecznej i żeby byli Polacy i Niemcy i inni tam i żeby można było się tłuc. To by fajne było. I muzyka fajna, taka klimatyczna. O, tak fajnie wygląda. A tu mamy takie skrzynki jakby. Pakiet premium. Ja sobie go na przykład otworzę. Głownia Daidalosa i jelec Gardakana. I jakiś hełm jeszcze. I napierśnik. W tych czasach i we tym klimacie są ino strategie, ale nieprawda, by byli tacy. Niklaus by wybrał Niemcy. No, ja nie wiem kogo ja bym śląskie rycerstwo wybrał. Bardzo dobre zresztą to było rycerstwo. Zaciężne. W takich krzyżaków. O, to by było dobre, no. To by było fajne. I teraz czy mogę sobie coś tu wybrać nowego? Tak, na przykład taki napierśnik czaderski. I ulepszać sobie jeszcze można. Nie, widzicie, tu lepszy atak, a tu koszt kondycji. To ja wolę atak. I to jest tutaj wzrost zemsty po zranieniu, atak w trybie zemsty, a to sobie zostawimy jednak taki jaki jest.
Jak głęboka? No właśnie taka, tak głęboka. No dość sporo można sobie rzeczy porobić. Gloria Victis, tak. Poza Chivalry Mountain Blade, no właśnie Gloria Victis. Fajnie, kurde, spodobało mi się. Rycerzowanie. Dobra, także zagrajmy jeszcze. Na przykład... taki 2 na 2 był fajny. A, gracz kontra SI? Nie, ja chcę gracz kontra gracz. Serio 190 zł, chyba ich popierdoliło z tą ceną. Ale tyle kosztują gry, trzeba już niestety do tego przywyknąć, że gry kosztują nowe po 200 zł i czasem nawet po 250. Niestety. Tak, wiem, że się zmienia kolory. Sorry. Gry tyle kosztują, no przykro mi. To już niestety czasy, kiedy nowa gra kosztowała 100-120 zł, to te czasy już minęły. To już, jak to mówią Indianie z Alabamy, to se ne wrati. Przykro mi. To se ne wrati. A, gotowość. No na konsolę gry kosztują po 300 i po 350. Ale wiecie, nikt wam nie każe kupować gier na premierę, jak jakaś gra was nie jara jakoś tak super. Ja na przykład rzadko kiedy takie gry są, żeby mnie tak jarały, że już je muszę mieć. To sobie wolę poczekać, aż potanieją. Na przykład ten Resident mi się zaczyna coraz bardziej podobać, 7, ale nie jestem na przykład wielkim fanem Residenta i sobie poczekam, jak on potanieje. Niektóre gry mi się udaje załatwić sobie, no ale na przykład Residenta sobie nie załatwię. Aj. Blokuj, kurde bele. Ale była walka. Trochę jest takie... Brakuje mi takiego szybkiego dobiegu do przeciwnika. No, wygraliśmy. Co prawda nie dzięki mnie, ale... Ale wygrana jest wygrana. Rycerz kontra rycerz. Ten ma tego, Morgensterna. Ej, dlaczego to się nie udało? Nie mam staminy. A, drugi! Jasna cholera. Kurde, nie wy... A, nie, no dwóch to nie. Round
Samuraj, to będzie przewalone. To było ładne. Szybko pomóc mojemu. No nie podejdziesz. Ło cholera! Flery go. A, dobra. Porobiene. Co ona robi? He, he. Round 4. A! A! Tak zwane dorżnięcie w watach nastąpiło. Kurde, staminka. LOL, wskrzesiłem. Co, już? A, już. He, he. Bardzo fajna walka, bo wygraliśmy. Bardzo mi się spodobało. Gra ma naprawdę ładną animację. Tak, technicznie gra wypada bardzo, bardzo dobrze. Poziom 2 osiągam. No i świetnie. Odblokowałem sobie jakieś ciulstewka. Dobra, ja tu sobie zakończę materiał na YouTube'a, bo to generalnie, no, tak tym to się je. To była gra Beta For Honor. Nie wiem, czy jeszcze jakieś materiały z niej będą. Zapowiada się spoko, ale mam wrażenie, że może być taką grą, która szybko padnie, że jakoś nie będzie umiała przyciągnąć ludzi do siebie na dłużej. Także ja tu kończę materiał. Dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę i tam suba i inne i wbijajcie na Facebooka G2A i na streamy. Tyle. 10 lutego przechodzę na Twitch, przypominam.